Кода ванстыть раськень культуранть масторонок эрьва кодамо ужинетнесэ. Теде пачтясь лидерствань раськень школа форумсонть. Россиянь финнэнь-угрань раськень ассоциациянть ды раськетнень тевень коряс федеральной агентстванть вейсэ топавтовиця теварсевксэсь вейсэндясь Сарансо 26 регионсто кавтосядто ламо од ломанть. Сы шкань раськень покш ломантнень марто содавтадозь специальной репортажсонзо Екатерина Евстигнеева. Маринь те киштеманть башка ёнксось, пильгесэ мельга-мельцек вачкодематне ды кедтнень мазыйстэ кепсемась. Тиринь раськень культурань мазычинть невтить Марий Эл Республикань раськень шкинемань куншкакуронь од важодицятне. Лидерствань раськень школань пельксэкс теевсть финнэнь-угрань ды самодийской лия раськетнень ломатнень марто содавтомга ды седе тов вейсэнь важодемань топавтомга. В первую очередь это, конечно, общение с нашими друзьями, с нашими родственниками, с финно-уграми. Во-вторых, это, конечно же, новая связь, новые знакомства для дальнейших развития проектов. Нужно приумножать, любить свою культуру, показывать ее и нести свет и добро людям. Алена Федорова важоди гимназиясо, Юлия Новаковская фитнес-тренер. Юткошкасто жо тейтертне кастыть кепетить эрзянь ды мокшонь культуранть Саратов ёнкссо. Ютавтыть раськень покшчить, анокстыть этнолувсо контент. Форумсо мелест пачтямс, кода ванстомс раськень культурань диаспорасо. Теке марто кармамс содамо, кода те тевенть топавтыть лия регионсо. У нас есть организация национальная Мордовский культурный центр «Шумбрат». В этой организации мы проводим мероприятия национальные, такие как «Шумбрат». К примеру, вот недавно я участвовала во всероссийском конкурсе этнического контента «Мы», где заняла первое место в народном голосовании. Конечно бы хотелось понять, как нам организовывать работу своей организации в городе Саратове, как нам научиться объединять народ, молодежь в одно целое, а еще познакомиться с новыми, ну, интересными людьми, познакомиться и нести эту дружбу на многие-многие годы. А Наталья Колобова важодема ялганок. Лезды чопавтемс югрань раськетнень эрямос. Сонзэ репортажтнень вельде нейтяно, кода эрить ханты ды манси раськетне пелевеёнксонь васоло стойбищатнесэ, кода тешкстыть покшчист, ванстыть коест-кирдаст. Национальная школа лидеров – это действительно важное мероприятие, которое помогает молодежи продвинуться в сфере сохранения культуры родного языка. Вот сейчас, да, я очень горда, то, что я могу приехать и показать нашу культуру и наши традиционные костюмы. Форумсо ханты раськень оршамопельсэ, конань анокстызе Наталья Маковецкая, истя жо коллеганок. Это платок обязательно сшитый из вручную, да, то есть каждый шов, он прошит вручную, загибается. Это дело нашей югорской мастерицы Наталья Маковецкая, да, то есть если посмотреть орнамент, каждый орнамент сшит вручную, не вырезан ни на машинке, то есть каждая вот полосочка, орнамент, все сшито вручную. Даже вот здесь на рукавах можно увидеть, то есть это ручная работа. И именно у югорских мастеров очень кропотливо. И вот хочу похвастаться, у нас в Югре сохраняются традиционная орнаментация. У нас именно на это направление традиционное. И даже на сокровищах Севера у нас наши мастерицы представили огромный пласт костюмов традиционных, мансийских, хантыйских. Я бы хотел вас приветствовать всех от имени главы Республики Мордовия. Много говорил наш президент Владимир Владимирович Путин, чтобы молодое поколение было достойно своим корням. Я хотел бы пожелать вам, чтобы вы нашли на этой встрече больше друзей, обменялись своими мнениями, все лучшее привезли свои вот это регионы. Нупальсэнть Россиянь эрьва кодамо ужинетнестэ од ломанть, конат талныть тиринь культураст, келест кис. Арсить эрьва кодат кить сонзэ ванстомга. Топавтыть эрьва кодат теварсевкст, конат сеедьстэ сюлмазь IT-технологиятнень мартояк. Лидерствань раськень школась, тарка, косо мереви пачтямс эсь важодемадонть, изнявкстнэде, топавтовкстнэде. Ды вейсэ муемс ки, кода идемс раськетнень кельтнень ёмамодо, ванстомс сынст од пингетнень туртов. Кунарани афынсек мокшин эрзянь кельтне или лия финно-угорской народной, ды марник кельтнень афтёжди. Прябалады авкржа виденцазымс, кода вот ванстомс келесь. Те кизекстэнге кизекс. Минь мизсэ тясо кочказь. Васенцеде од ломантне, сейчас мы ведь, когда кортамс кель колга, сяда эрямонть колга, когда од ломантне кармасть кортамо, эсь кельсэст кармасть пичедеме, ну, а пелят мезень кортамс, кортамс. Раськень политикань ды культурань лувсо важодиця 200 од ломантне вейсэндявсть ве бажамосо. Раськетнень ютксо эрямось свал улезэ ялгаксчисэ. Теке марто форумось паро тувтал кепедемс эсь ёрокчинть управлениянь тевсэнть. Эряви еще анокламс ломантне, конат кармасть покодема сяда тов, власть потмоса, кельть важодеманть колга. И тяс эряви и, и содамшит, и эряви, конечно же, теемс стане, чтобы пичедемать вельде, а в теемс кальде лия ломантнень, лия национальностнень, чтобы аволь улеме эсь ютксонк тюрема. И мон динярам те тень миндяс карматам кортамо, мон динярам, что ломантне састь, 29 регион, те пек ламо, даже Красноярское. Покшчись поладовсь важодемасо эрьва кодамо секциясо. Конатнень лувсо ютасть семинарт, мастер-класс ды тонавтнемань лия теварсевкст. Екатерина Евстигнеева, Денис Мамычкин, Максим Спиридонов. Кулят.